متابعين، احبكم مرة مرة. لا تنسون تعطونا هذا الفيديو thumbs up. هذه مكتبتنا. ريما، وش تسوين؟ Putting the LOL clothes. What is mine? Why did mommy put my book? So كان عندنا كتب هنا. Hi. So you're in sixth grade. Where do you go to school? Where they are. السلام عليكم. رجعت معاي ال night routine، بوريكم وش بنسوي في ال night بعد نتحمم وبنوريكم اياه. هذه مكتبتنا. أوه أوه أوه. Be quiet in the library. Don't speak loud. Like, I don't know. I don't know. Don't speak loud in the كان عندنا كتب هنا، يعني اللي أنا عشان أقرأ هنا وهنا، بس حقت مدرسة، وهنا تحت ماما تقرأ لنا، وهنا بس ألعاب، وهنا. واليوم بنختار كتاب How about this one? هذا مرة حلو، أقرأ لكم إياه. Sing a sixpence, a pocket full of rye for. ريما، وش تسوين؟ Putting the LOL clothes. أنا بختار كتاب. I think بنبي هذا. What one? This one is mine. Why did mommy put my book? You want to pick this book to read? No, I'm gonna put this in my section. That's your book? That's my book. وريما تختار كتاب الحين. I'm not. I'm gonna put the LOL clothes. أنا اخترت كتابي، والحين أبى أروح سريري وبقرأ. عندي فكرة لكم، if أنتم تقدرون تاخذون مكتبة، if عندكم كتب كثيرة بس ما تعرفون وين تحطونها، يمكن أنا حطيت حقتي في البيت وكان ما في مكان، ما الغرف ما كانت فيها شيء، فحطيتها عشان أشوفها من سريري، وكل يوم كذا بس أمشي وأخذها. لا تنسوا ترتبوها عشان أمكم تفرح if نظفتوها، مو if ما نظفتوها ما راح تفرح. يلا روحوا سريري. Everybody, because we have to be quiet in the library, so we'll talk quiet. Everybody, we're just at our library, and you see, but this is Lena Jackson traffic from my church. What should I pick? You see, guys, this is a coloring book. I'll move a little bit. Everybody, I wanted tickly toes, tiny toes. So everybody, now we can speak loud. So let's speak. Everybody! Come on, Rima. Rima. Wait! Is there one to read? LOL, Patty Pops. LOL, Patty Pops. أنا أخذت كتابي سمايل. Smile. Good. Let's get you set up in a chair, and the orthodontist will look at your teeth in a few minutes. Hi, Rania. I'm Mr. Dragoni. Hi. So you're in sixth grade. Where do you go to school? I still don't see why I need braces. Mom, my teeth look okay to me. Come on, Will. You have an overbite, honey. It's something that can cause problems later if you don't get it fixed. الحين بقرأ قصص ريما. Rima, give me your first book that you should want to read. I'm going to put a flashlight. No. Because I'm going to sleep. There, Mommy, put a flashlight. بقرأ قصة ريما اسمها Tickly Toes. Tickly Toes. We tickle your tummy, your chin, and your nose. But what makes you laugh? Your tickly toes. Those 10 little piggies. Watch how they wiggle. We count them and kiss them. Oh, how we giggle. 1, 2, 1, 3, 2, 4, 3, 5, 6, 1. 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Okay. Now who needs a song or a nap 7, or a treat 8, with tentacle 9, toes on 2 10. funny feet? When your sunny face glows, you grab them, you nab them. Those runaway fun all day, tickly toes. خلصوا الحين بالنوم. واصلا احنا فرشنا وكل شيء. لا! So يلا. Oh yes. Wait, which one first? Because One more. I put this on top and then I put this in the bottom. Okay, for So- unicorn first. And Unicorn first. والله واحد أكثر عشان مرة ريما تبي. Okay. أول في أغنية اسمها Dora's Flower Garden Songs. Arrow, where are Boots and Dora exploring in the garden? That's where they are. I don't need it right now. Dora, Dora the Explorer. Garden grow is a nose. مع السلامة. إن شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسون تعطونا هذا الفيديو thumbs up. حطوا الزر الأحمر. لا تنسون تسوون subscribe. اضغطوه اضغطوه. ولا تنسون تحطون الجرس. Ring ring. أنتم أحلى متابعين، أحبكم مرة مرة، وأتمنى أروح السعودية وأشوفكم كلكم وأجيب هدايا. مع السلامة. ريما, do you have anything to say? Everybody, you like my Edward video? It's so good. فقرة أجمل تعليق، شاركونا بأحلى تعليق عندكم وننزله في الفيديو الجاي. حاب يشاركنا بمقطع لعالم لينا وريما يرسله على الإيميل اللي راح أكتبه في الوصف، وراح ننزله في الفيديوهات الجاية. بداية كل مقطع مثلا أنا أحبكم لينا وريما، أي شيء وده رسالة يوصلها لينا وريما يوصلها لهم، وحنا راح ننزلها. يكون مقطع مصور ما يتجاوز 30 ثانية. وشكرا على متابعتكم ودعمكم الدائم، ولا تنسون اللايك والاشتراك ونشر القناة في كل مكان.